Kedamtang Chiti niphai 16 arni Chinthong Rongjangphong Daily Market along Ulukunchi Outpost atum patirpi ponsi lapen Amri Chinthong VDP atum cherap chetodunsi Swachh Bharat Abhiyan asai kedengpon. Hamren kur pen kapinkhat pon atengsi Ulukunchi Outpost IC Biplop Saikia lapen Amri Chinthong VDP in-charge Philip Ronghang lapen Rongjangphong Center Committee atum pen chelang rapet pen kepangthir asai kedeng along mesen pensi pachunpon. Sonsi Amri lapen Chinthong a VDP in-charge Philip Ronghang pen kepachini pon ateng ke nelitum akaprek kaprek adim sitame lapuson asai dengpon bomji. Lasi non ladak nangkacherapdun asonthotsi akaprek kaprek adim along keklem kedam ahut sitame nangcherap nangchetodun nangji pusi alanglihin pen choningri padoponthu. Tar rong throksi, rong asar athe bang throksi a area angkang along nelitum aphan angsong pen mate Hamren court pen nelitum aphan hukum nangkipi pen ajoksi nelitum dak Ulukunchi Outpost IC Biplop Saikia alangli pen non neli VDP a in-charge Amri Chinthong Doramla an nelitum chingki chingvai chethan pensi IC pen nelitum banghini si akhoros biros kadokave ta chiri pensi nelitum lahai a dustbin selam ponlo. Lasi la dustbin kadokave ta nelitum kaselam pen adokan tin along lapen atovar adampro tin along ta nelitum tar ponlo. Lapen non dak kachetong Center Rongjangphong Center Development Committee Secretary President mate Vice President members atum ta dolo. Lapen nelitum VDP atum arloso a VDP lapen pinso a VDP nelitum dolo. Lapen la pini a program abangke nelitum police lapen ke VDP nelitum join cherapet pensi nelitum labangso department isivetlo. Lasi nelitum lahai along along Safai Abhiyan, Swachh Bharat Safai Abhiyan klem nangji. Lapen ke arong tin a center tin ta kachepangthirjir pen kapedo kapethak nangji. Lapen ke haladak kopinana keter ake-er kapedodedetji aphan, lapen amethang methang adim kachesapha, lapen kachepangthirjir pen kedo pen bemar ajar anta kekomji aphan, lapen kaheno heno ahormu kapare thapthedet pen ka-unnoti mate aphrang kedam bom thekji aphan, lahai anta nelitum a program padopon nangji. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.